Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony Marcel, a dzisiaj gramy znowu w Wobbly Life. Dzisiaj to jest drugi odcinek. Jak w tamtym mówiłem, że odblokujemy UFO. I dzisiaj właśnie będziemy odblokowywać UFO. Musimy zrobić baterię, z tego co pamiętam. Miał być przedwczoraj lub po tym odcinku odcinek, ale nie mogłem, bo kuzyni do mnie przyjechali. A jak są u mnie kuzyni, no to nie za bardzo nagram sobie odcinek. Chociaż już chciałem z nimi nagrywać z Fortnite'a, no ale się nie udało, bo mikrofon się zepsuł. Ale tak to widzowie, dzisiaj robimy i cały Wobbly Life. Gramy w Wobbly Life'a, widzowie. Lecimy na UFO. Co jest? Chcecie widzowie zrobić dzisiaj jeszcze UFO jajko? Nie no. W czwartym odcinku zrobimy. Dobra, to jedziemy na UFO. No, robimy przerwę. Znaczy cięcie. Dobra, cięcie robimy i widzimy się, jak będę już przy UFO. O, dobra, czapkę Mikołaja mamy. Znaczy nie Mikołaja. Myślałem, że czapka Mikołaja to jest. Bo na moim świecie była czapka Mikołaja. Dobra, pauza. Dobra, widzowie, jesteśmy na miejscu. Lecimy tu samochodem. Widzowie, robimy wszystko, szybko maga, patrzcie. Patrz. Dobra, nie zrobimy maga. XD. Dobra, widzowie, ja coś zrobię w tym odcinku. Jak będzie... Chwila. Jak będzie ten moment, gdzie powiedziałem, że jest czapka Mikołaja, to tam wstawię, wstawię taki napis. Lecimy tam! Tak! Nie! XD. Jak koty. Co jest? Jak ja to kliknąłem? Pamiętacie, tam jest ta bateria, to ja wiem, jak to zrobić oczywiście. Jak ja w to wjechałem? Chwila, to jest żółte bardziej, czy które? Jest zielone. To jest trochę trudne, widzowie. No, tutaj to. Tak. Lecimy po morski. Tak chwilę to nam zajmie, widzowie. Co ja zrobiłem, kurde? Się wystraszyłem. Muszę trochę... Są w tej grze takie kosmiczne buty, które dadzą nam podwójny skok. To ja w którymś tam odcinku zrobimy, powiemy jak zrobić, ale je trudno samemu zrobić. Łatwiej jest zrobić w dwójkę. O, lub jakieś toksyczne auto. Co jest? Co się dzieje? Kurde! Co tu się działo? Zatrzymaj się! Zenek, zatrzymaj się! Mamy kłopoty, Zenek! Jeszcze czerwony i tyle. Po tego drugiego morskiego nie musi robić. Nie wiem czemu. Lecimy się, flexujemy. To lecimy. Dobra, widzowie, lecimy tam na górę tym autkiem. Co się stało?
stało? Dobra, wysiadamy z tego opętanego auta. Tutaj zrobiliśmy fuela, to teraz lecimy po baterię. I mamy wtedy UFO. Tak się to robi. 5 minut. Pamiętacie? Kurde, wtedy 30 minut cały odcinek zajął nam zrobienie 3 rzeczy. To jest dopiero 5, no bo wtedy zrobiłem 3. To sobie wyobraźcie, normalnie cały odcinek ile by trwał. Jakby robiliśmy w jednym odcinku wszystko. To skoczy tam. To skoczę. Tak, tak i tak. Wchodzimy tu, a się nie da, no. Poskakujemy. To lecimy z tą baterią. No i co? I mamy UFO. UFO jajko zrobimy w następnym odcinku. Nie w następnym, ale później. Dobra, teraz mamy stępkę. Dobra, on wkłada baterię. Zamyka, wsiada, bierze kluczyki, odpala i odlatuje. Polecimy z tym UFO. XD lecimy z tym UFO. Znowu XD. Tak dojechać, no to zajmuje, tak żeby autem tam dojechać, to zajmuje, nie wiem, z 4 minuty. To tutaj prowadzi. Lecimy. To jest prezent, pamiętam. Nie, widzowie! Jaki stół z powyławanymi nogami. Nie wiem, coś dobrze powiedziałem, nieważne. Stół z powyławanymi nogami. Coś takiego jakby. Dobra, ja lecę po roller coaster. Ja lecę sobie widzowie roller coaster zrobić. Ej, dobra, jak roller coaster. Patrzcie. Tak się robi roller coaster w tej grze. Co jest? I robimy hop toilet! Co się stało? Lecimy dziury. Przecież to jest szybsze niż formuła jakaś. Co jest? Jakie to hoptajle robi? Wyskocznia! Nie trafiłem. Lecimy po auto Rocket League! Lecimy po auto Rocket League. Odcinek z 20 minut będzie ten trwał, może nie wiem. Coś pokombinujemy w tym odcinku. To lecimy! Super się wywalam. O, mamy tu auto Rocket League. Patrzcie. Rocket Car, ale ja tu mówię Rocket League Car. Tutaj się wybijamy i do kosmosu. Widzowie, robimy artefakt? Dobra, po co się pytać? Robimy.
A, no właśnie, ale to jest X. To lecimy po detektor. O! Tak nie było poznać. To w ogóle kosztuje 500, ten artefakt, tu co widzicie. Jak będziemy mieli tyle kasy, to go odblokujemy. A to w ogóle kosztuje 5 prezent. A to chyba 10? No. Dobra, lecimy. Co? Ciekawe, czy nam wyszuka tu metal. To jest niby wykrywacz metali. Co? Jakiś pijany kierowca. Detektor tu. Mamy jajko. Teraz się spytacie, po co to jajko? Zaraz się dowiecie. Dobra, i lecimy. To jest muzeum i tutaj są artefakty zrobione. No. Gdzie to jajko tu? Mamy pierwszy dinozaurów. Teraz lecimy od razu po drugi. Powiem, gdzie drugi. Tam. Tylko musi jakiś puchar tu wypaść. Mam nadzieję, że wypadnie chociaż jeden. Puchar, puchar! Dobra. Widzowie, z tego wypadnie z tego! No to z tego! Nie, żadnego. Dobra, na razie nie mamy. Ty, no nie mów, że nam nie wypadnie. Mam nadzieję, że to wypadnie. Bo stąd wypada artefakt. Nie wypadł artefakt! To z tego wypadnie. Nie, z tego nie wypadnie, mówię. Wiedziałam. No to nie mamy artefaktu. Ale lecimy po następną. Ale lecimy po następny. Powiem, gdzie jest następny. Tu lecimy. Ale wiem, że będziemy tam jechać 5 godzin. No to cięcie. Dobra, jesteśmy na miejscu z artefaktem. No teraz lecimy po detektor metalu. Dobra, wykrywamy to. Detektor wsadzamy tu. Tu wypada część dinozaura. Bierzemy ją. Wkładamy to. I znaczy nie timer, tylko cięcie. Dobra, jeszcze jedziemy trochę. Mamy delikatnie mało drogi do tego. Ale już nie ma cięcia. Cięcie było i się skończyło. O. W ogóle pod tym filmikiem możecie dać lajka, bo jest 1 like, a 130 wyświetleń.
czyli nie wiem, czy wam się odcinek podoba. Nie wiem, może tak, może nie. Dobra, i kolejne. Tutaj mamy ogonek. No i tak jeszcze z 5 części. Zobaczymy, czy on tu jest. Jak tak, no to okej. Nie, tak. Jest, to dobra. To lecimy. To lecimy. Teraz jak coś robimy złotą piłkę, to już wam mogę pokazać. Tutaj go prosicie o złotą piłkę, bo są tu kręgle. O, ja tu mam gwiazdkę. Tak, mogę znaleźć, teraz muszę pójść. Tutaj. Muszę tu przeczytać. Tak. I lecimy tam. Lecimy tam po piłkę i mu tu zwracamy i mamy strój. Się dowiecie jaki. Myślę, że już się dowiedzieliście, co mieli. Jak chcecie zobaczyć, jaki będzie strój, to zobaczcie i cofnijcie, może jak ktoś widział, że co ma w ręku. To co ma w ręku, to będzie nasz strój, jak mu tu damy. Lecimy tu po piłkę, mówimy mu, o, jak robić piłkę, no tak, okej, ej. Tak, muszę teraz się niego spytać, ale zobaczyć mogę się od razu tamtego. Nie, muszę najpierw się tego spytać. No i teraz od niego. On mi daje złotą piłkę, ja to biorę. Oczywiście wyskakujemy, piłkę zrzucamy na razie. I lecimy mu to dać. Ała. Się uderzyłem w prawdziwym życiu. Nie. Szybko po piłkę. Piłka nam zwiała. Tutaj i lecimy. O nie, miał pewnie czerwone światło. Dobra. Łazimy z tym, ale się nie dobra jest. Dajemy mu to. Co jest, ale ja mam tą piłkę. Co chwila? Dobra, muszę mu ją w dzień dać. No to... Dobra, robimy szybki nie timelapsik. Dobra, robimy kolejną przerwę, no bo musimy mu ją dać w dzień. Dobra, cięcie.
Widzowie, co się tu działo? Czemu on wziął piłkę i se robił pyk, pyk, pyk? On nam zaczął uciekać. To dzień tu się chyba dzisiaj nie zrobi. Może jutro zrobimy tą piłkę. Dobra! Mam nadzieję, że Wam się podobał materiał. Widzimy się następnym razem. Cześć!